Show bafethu, Loide the Pro, welcome. I TV ya mina leyi na n'wina. So okay, fanaka a focuseni ka vanhu lava va nga koti ku chaya total na vona like na tikuma sort of ti mi ti-WhatsApp ta n'wina mi byela ku ri okay e mfethu I mean like e hosi MST mi ngo ni mi sendele leswi nga ni nga swi chaya then exi ni kuma ku ri ya mazama and then so like namuntlha I just want to focus ka vanhu lava ka va nga kotiki ku chaya xichangana at all byi ku ri yini wa ha dyondza vona a na deal na ti-master sweswi so okay i ku hi sungula rule yo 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 sungula yo sungula rule wa vona before u tsutsumela swo tala wa vona loko u lava ku chaya xichangana before u tsutsumela swo tala u fanele u mastara piano mfethu wa ni kuma xilo lexiya lexi xi nga khoma xichangana wa ni twisisa musi so u ngo ni ku vonisa ku ku humelela yini kanjhani wa ni twisisa so a ni tivi ni ta ni ta ni ta ni ta ni ta focus-a ka swilo swa hi two ne ka lifestyle xa manguva lawa xa vo xa manguva lawa mani ni tlhela ni focus-a ka lexiya xa ti-remix nyana loko ba ti-remix so first of all lexi u faneleke ku xi mastara mfethu nchumu lowu wa hi wona lowu lead-aka swo tala ngopfu nchumu lowuwani wa vona so endla so oh. So like okay xo sungula u fanele u mastara nchumu lowu wa vona u fanele u va na tindleve to yingisela ku ri leswi swi endlaka swona kumbe a swona na leswin'wana swi kona music u need a focus u fanele u focus loko u nga ri focus there's no way ya ku u ta mastara swilo leswi u nga le ku swi endleni a ni kuma se xo sungula let's take u lava ku sungula risimu ra wena swona so u fanele u sungula hi piano let's take munhu loko a nga tivi nchumu wa ni twisisa loko u lava ku vona ku piano ya wena yi tshamisekile or a yi tshamisekanga u ta hlangana na swilo swo fana na leswi let's take se na sungula piano ya mina wa ni kuma wa swi twa na wena like wa ni twisisa a ti a swi balance man a swi balance wa ni twisisa so i mani ku nyiketa tip nyana sweswi ku ri endla njhani since let's take loko a understand na na swilo swa ti-chords ku ti-chords swilo swa njhani like loko u vulavula hi ti-chords swin'wana swo fana na swi swi kola ka F_M swi le ku kambe sweswo ti-chords chords chords swi le kwihi kambe swi kona mani somewhere ya ya ti-chords i swo fana na leswi wa vona augmented d diminished 50 major minor what what so on octave wa vona so let's take ni press-e ta octave a ni ri da wa vona ku ku humelela yini leyi octave i ti-chords ta kona leti then i ma select-a yan'wana futhi la kambe ni swi kumi kwihi step let's take ku mena wa vo ku humelela yini wa vo ku so loko ti-chords swo fana na sweswi wa kuma like you'll never go wrong loko u understand sweswi ah never go wrong so le mo yi choose yan'wana la octave ni yi chuzile ni major oh you'll never go wrong oh ku loko u kota ku understand swilo leswi wa u twa u twa u twa oh ku ri like you'll never go wrong you'll never ever ever go wrong oh. Like kun'wana na kun'wana laha ni fambaka kona wa swi twa na ku ri like so a hi tlheleleni ka ti-basics eish ni hleketa ni byemisa n'wana ti-basics basics kahle ya so i ma nyiketa ni ku nyiketa tip ne loko ku wa ri munhu loyi a ti dyondzisaka ku chaya xichangana wa so let's take u sungula piano ya wena loko u sungula piano ya wena a kurisa laha ku ta swi ku ku humelela yini a vo. A ni wa vona ni yi veke ka ka C6 ne so ku na tilayini la to tilayini leti nga kombisa yini a ti vo tilayini wa ti vo tilayini leti tilayini leti oh a ni we wa dyondza sweswi na le ku dyondzisini a wu se understand so wena loko wa ha dyondza tirha hi tilayini leti wa vo tirha tilayini leswi se ku lava ku yi sawunda swa u tlula tilayini ta yi 4 1 2 3 4 u vekela yan'wana u twa wa vo swi endla yini swa nandziha wa ni kuma oh. Oh. So yi fanele yi cinca loko yi fika laha mi like yi nge bi vo twi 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 yi za yale mani ku fanele ku va na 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 rhythm nyana wa ni ku nyakaza nyana ma nyakaza vo so let's take so u ta swi cincacinca a ni u voni ku tlule four laha so let's take hi cinca key ta laha hi tlhela endla yini same thing hi tlula tingani 4 1 2 3 4 a yi tweni ya naswo swi xap mara for mina leswi nga le nhlokweni ya mina a swi xapa na na yo so mara like loko ni nyiketa I_D wa ni twisisa so let's take a ringeti ke a endli three line hi va hi tlule tingani a-a 1 2 3 a hi tlule 3 man 4 4 still naswo swi xap wa ni twisisa so or a hi tlule 3 naswona still swi xap so loko u lava ku search wa swi kota ku u kota ku ku shiftisa henhla wa ni kum u za until e shifta ma yi tirha okay leswi wa swi kota ku shiftisa henhla u shiftisa hansi until u kuma that sound wa ni kum wa ni kum leyi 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 ku just like that ni ku wa vo swin'wana swo fana na sweswo so it's up to you ku ri wo wo switcha switch and then let's take ti famba layini yin'we la swona ni fika ni yisa ku a henhla yisa like wolowo se ni le ku dyondzeni na mina ni fana na wena wa ni kuma so a hi se hi chike hi yisa henhla ku ta humelela yini wa swi twa se swi endla yini swi famba ende leyiwani wa yi twa ku haleyi na kanjhani yo rhythm ya tolovelo ya xigaza ni ri yabo so loko swi nga ri ko wa swi twa na wena mi like rhythm a yi kona loko u hupini yi se henhla ka hambi a yi twa wa swi twa na wena ku ri hala kwa ha rhythm la wa ni twisisa Eish mara tindleve ta yena u nga kuma ku ri munhu un'wana a nga ni khomi mara yingisela sound leyi wa swi twa na like a swi tshamanga a yi si mara la ya pfumela mara a yona yini that rhythm ya yini ya ya xigaza wa ni kuma so ene yi kumile okay let's take yi kumile rhythm leyi ya number 2 se endla yini a continue so yi fanele yi ba rhythm futhi yi cinca futhi se kuma swin'wana leswi taku laha so a hi sechi futhi wa ku yi kuma njhani rhythm ya kahle laha leyi nga ta yi khoma kahle yi tsakisa oh so a hi ngo yi teka a hi tlule layini yin'we hi tlula layini yin'we from ka leti ka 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 tikhili ka C3 hi tlula layini yin'we hi ta ka kwihi laha wa vo then hi hlayela kangani ka 3 1 2 3 1 2 3 hi veka yin'we laha a hi twi ku ta humele yini na mani xo ku humele yini yi tshamile a wona mara like simple swilo leswiwani swi lava kha u tiva metse ntsena u tiva ku hlayela tlulatlula tikhini wa a hi yisi hansi ke mara rhythm leyi hi lavaka yi twini se ho lava ku twa ku loko ho kumeka hi yisi hansi ka humelela yini yabo yabo still na yona yi ya twala ni ya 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 khomana mara a yi le ka a yi le kwihi a yi le ka rhythm u fanele u va na rhythm xikulu. Wa ni twisisa? Exi a ni twisisi exi a ni a ni good mani hi ku hi ku dyondzisa mani mani ku a ni good ku dyondzisa mani a ni good ku endla music hayi ku dyondzisa mara ni le ku zameni ku ni kota kona ma vo ya so let's take a wu impress hi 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 tone ya rhythm ma ni kuma loko ni ku tone ya rhythm ni vulavula hi transposer so loko ni ku tone endleka swi ta va simple ku loko se no transposer un'wana a nga twisisi ku transposer yini wa so i ta ku shift wa vona i ba ero ya le hansi oh wa vo hi endla futhi za until u za u reacha that rhythm leyi u yi lavaka ya hansi. Mara leya leyi yi xava ma vo so ku ta swin'wana swa yini swa se problem yin'wana yi ri le kwihi yi le ka marimba la nga na problem loko u kota ku mastera piano ne u mastera marimba then swo tala like hawu man simple simple so a hi ka marimba ke hi vona ku ma kwihi marimba so okay already hi kume piano wa vo so loko ri laha mara a ni se sweswi hi kume lead lead hi kume rhythm so marimba a ma fanelanga ku ma huma ka ma huma ka rhythm ya piano still ma fanele ma famba hi rhythm yin'we loko ni ku rhythm yin'we swi komba ku rimba ra hina sweswiwani a hi swi tshiki ka ka ti-bars leti ta yi two ka two bars loko ni two bars laha two bars leyi nga laha ntsena yi nga yi nge se continue mani yi tshiketa laha wa vo which means okay na ti na ti ti-ghost la ti-ghost i swilo leswi vonakaka swilo swa dot leswa piano swi nga le which means marimba ma mina wa ni kuma a ma fanelanga ma huma let's take explain njhani eish wa tani swi koti ku teach ma fanele ma famba na between these two keys wa ni kuma key leyi key leyi ka ha ri key leyi yi kwihi ka ha ri key leyi like ti-key u fanele u u u u a nhlokweni ya wena u u u piano na ti-key ta yi three ntsena three keys a ni ku 1 2 3 1 2 3 ku ri hi leswi fanaka swo tala leswo xi lexi lehini xi ya kwihi u nga swi veki nhloko so key leyi ka ri key leyi ka ri key leyi ka ri key leyi key leyi ka ri key e e ka ri key leyi ka ri key leyi ka ri key leyi wa ni twisisa mos like eish and then key leyi ka ri key leyi ka ri key leyi so leswo swi fanele ti famba between marimba ma fanele ma famba ka ti-key tetiya so a hi binya rimba hi okay ku Xantino ma ta fambisa no lava ku twisana na ti-key wa ni like ni lava ku tlanga hi ti-key ni ku twisa ti-key ku ri key leyi a ka ha ri key leyi oh ka ha ri same key na leyi la leyi nge te same key hi leyi or ni lava ku man oh like ti-key to ti ta or ku ti fanele ti famba kwihi ko kwala ni ku byelaka kona wa ni twisisa ne lexi ku ri na nkarhi a ni tino this thing save so a hi humi ka bazi leyi hi hetini yona hi ta ka this one bar wa ni kuma same thing key leyi already leyi ni kombisi ku key leyi yi na yi so this key. Ka ri same key na le ka ri same key na le ka ri same sweswo sweswi excuse so so na laha so na ku i ku ri marimba loko no ma chatsa na swi fani ni twa ku ma fambisa ku yini na so same thing na laha ka ri hi kwihi this key hi kwihi this key ka ri same key na le ka ri same key na le ka ri same key na yi futhi na le sweswo swi ka ri same okay xin'wana xa kahle xa u vona hi xona let's take piano yi fana na leya mi ya tsala wa vona wa vona i i va ri i E E5 leyi ta va E6 ya le henhla i kwihi E6 or E7 i kwihi E8 E sweswo sweswi a ni twisisi just like that loko wo ka u nga mesa loko wo kota ku khoma sweswo nhlokweni ya wena like ah mfethu like I guarantee man swi nge ku tsandzi swilo leswi man swi nge ku tsandzi swilo leswi man he swi nge ku tsandzi swilo like no lava ku ba nyama ri mani ku So some of people who prefer ku ra ku leswi Oh, so some of people va prefer ku ri let's take a ni va welile a yi ba hi a ti ringani camera okay no problem a ba shift I mean shift na arrow ya le hansi ku I mean control na arrow ya le hansi wa ni kuma ku ri kota ku wa ni twisisa just like that or shift na I mean control na key le le henhla wa ni kuma wa ni twisisa like just like that mfethu swele yo yo trick yaleyo I mean it's a trick then eish then kota ku ku swi balansa like simple simple wa fika eish a ndzi tshama ndzi a ndzi tshama ni dyondzisa ndlela leyi ni nge le ku dyondzise yona ni ku ri eish profit ku ri ndlela yin'wani mi favor ngopfu so no so wa vona i swo swo Xitsonga leswi like twisisa so like loko no xi yisa ka remix leswi swa ti-remix leswi hambi swi ba mani sweswi 170 wa vona so leswi swa ti-remix swi suma wa vona so like ka ti-remix most of the time va la ku va na xitayele xo esa okay va na xitayele xo va add key swi vuya kwihi swi vuya ka leswi a ni kombeta swi swa ti-chords va ni komba ti-key ya kuma ti famba ti ri three. Va ka ti-chords so i yini i chords leyi i major a hi yona. Ya ni ba wo ni ba e. Oh. No one doesn't that cause like everything boom swi va easy for so like first ni prefer blind. Oh. Like for volume nyana swi kota ku na oh problem marimba marimba ni ndlangi a ni va ri a ni na na volume la ka marimba a ni kokangi volume, so that's why nga twali. Faka na volume kumbexana oh. I want like so simple, so easy. Swi ta mavoko nyana za mavoko. Yeah, so like loko u landzelela whatever that I'm telling you mfethu, I bet u nge vhayi wrong mfethu. I mean like u ta zumba u le ka good lane mfethu, and kuma so swi easy man, and like so simple. Okay, swi komba ku ri sharp sharp ta vona ka next tutorial ku ri what is what. Eish, pfule xa wrong.